it all is not so pure. My bad, I don't give a. You're stepping on me and they call my mama. Touch you better than that. You're mad, I guess you're mad. Wore my best pajama for this drama. Why you talking like that, like that, like that? I'm not gonna spend the night. I'm talking. You got bad things on your mind. Keep walking. Spit your words on someone else. Don't act like you're so obsessed with me, with me. You know that I ain't coming back. I'm sorry. Read my lips, you do not like that. You're drowning without me. Take it all back, but if you want my sympathy, honey, well, come as a bitch, get ready for this. I trust my best, confess. You hate me wearing the pants. If you weren't so damn obsessed with making me a perfect lie. Makeup is out, naturals in, letting my skin glow out. You took it shit if you don't like this. You still live in your man's world. I'm not gonna spend the night. I'm talking. You got bad things on your mind. Keep walking. Spit your words on someone else. Don't act like you're so obsessed. मेरा गांव आमने सामने है, करीबन 2 किलोमीटर 1 किलोमीटर के आसपास में है। अभी एक नदी है, जो नदी को हम लोग पार करके जाना पड़ेगा। ओके एवरीवन, तो इसको मंजा नदी बोलता है। तो नदी होकर हम लोग इधर को जाएंगे। इधर मेरा बार मैं फंसा हूँ और जा रहा हूँ। ये चाचा है, भैया है। कहाँ से आ रहा है? काम करके आ रहा है। देखो अभी ये लोग बहुत हार्ड वर्कर है। और नदी है, देखो नदी कितना अच्छा पानी है। नदी में पार कर चुका हूँ। ये नदी है, नदी से मैं पार चुका हूँ। अभी मैं सीधा जा रहा हूँ। ये नदी को पार करना एकदम इम्पोर्टेंट है। वहाँ से पुल भी है, लेकिन मैं यहाँ नदी पार करके आ चुका हूँ। थोड़ा अच्छा व्यू मिले। थोड़ा ये रास्ता आप देख सकते हो, इट इज टू डेंजरस। हमारा गांव वहीं पर है, वहाँ चुके हैं हमारे गांव पे। हाँ, तो ये हुआ हमारा गांव का मेन रोड। ये हमारा हाईवे, हम हमारे हाईवे पे आ चुके हैं। ये हमारा कुछ हाईवे का नज़ारा।
मोटरीमा अब सुरु भयो हेर अब के गर्छ Sweet delight, you are my lucky charm.